Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ October ha pa 16 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10. Chaw hk'awˇ lehˬ, hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpu g'a mawˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Facebook maˇ k'oˆ, WeChat leh WeChat maˇ k'oˆ, Instagram teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, 5000 g'aˇ awˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve, nawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ la ve awˬ yanˇ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ a laˇ tuˬ ve lehˬ, teˇ g'aˇ cawˬ naˍ, maˇ cawˬ naˍ, ca k'oˆ maˇ g'a. Leuˉ leh nawˬ aꞈ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chi ma ma, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chi ma ma nawˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, nawˬ suh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh ngaˬ kaꞈ g'a ga suh laˇ, awˬ chawˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve chaw lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Leuˉ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hpawˇ nawˬ suh k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ geh suh ve yoˬ mehˍ, ngaˬ miˇ mehˇ htaꞈ nawˬ suh k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ geh suh ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ hpawˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ tehꞈ awˬ chawˇ na a shu cawˬ le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chaw a shu cawˬ le, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma k'aw ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ nyi ma k'aw laˇ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ na g'a laˇ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ loˍ tehꞈ loˍ na yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawˇ yoˬ, awˬ miˇ ma yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ, yaꞈ sheh awˬ na k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Nawˬ suh laˇ k'o nawˬ geh ngaˬ g'a ga suh laˇ k'oˆ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Ca haˍ jaˇ tuˬ yoˬ, cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ g'a ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 30 leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ k'ai ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ piˇ dawˆ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, jaw hpaw e ve yoˬ, maˇ gaˉ piˇ. Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ k'aꞈ laˬ leh g'a mawˬ ve yoˬ, maˇ gaˉ piˇ. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ taˇ kaˍ te tuˬ awˬ pon k'ai ve g'a mawˬ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ na nyi piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ ve htaꞈ na nyi laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a poˍ chi ve htaꞈ k'ai leh hto maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A poˍ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chaw a shu le k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve pa taw leh yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10, ka naˉ 10 awˉ lawˉ teˇ taw k'oˆ ve, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ aˬ lu yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ veuꞈ k'aˇ kaꞈ k'ehˆ baˬ piˇ leh yawˇ kaꞈ dawˆ hpehˇ leh, maˇ suh maˇ k'awꞈ k'ai te teh haˉ piˇ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a lu yuˬ tuˬ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ k'o ngaˬ yuˬ ve yawˇ geh cawˬ ve k'oˆ ve, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ heuˆ gaˇ k'o ngaˬ lu yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve chaw cawˬ, chaw hk'awˇ ve nyi ma le. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ a htaˇ ngaˬ nyi ma sha ve yoˬ k'oˆ ve chaw, chaw hk'awˇ ve nyi ma. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ a htaˇ ngaˬ ha lehˬ k'oˆ ve chaw, Saˍtanˍ ve nyi ma. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve, Yawˇbaˆ hpehꞈ sha paw sha ve aꞈ nyi leh, hko hkawehˉ ve pa taw leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ ve chi a shu le k'o, Saˍtanˍ G'uiˬsha chaw Yawˇbaˆ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ te luˬ tcuh haꞈ shaˉ piˇ-a ve pa taw, Yawˇbaˆ a shaꞈ maˇ g'a suh. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ bon nyi pun g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te jaˆ-a ve le k'o, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 hinˉ awˬ hk'aw lo kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ te leh jaˆ nyi chehˇ-a ve ceˇ. Awˬ yehˇ vaꞈ ma chiˇ-a ve, awˬ maꞈ ma peuˬ teˇ hkeh hk'aˬ ve hko hk'aw hk'aˬ teˇ hk'aˇ loꞈ-e gaˬ tuˬ ve le k'oˆ ve, awˬ hpeꞈ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˇ maˇ haˆ haˆ-e te nyi-a leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ-a ve. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui aꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, ngaˬ hui aꞈ luˬ tuˬ te gaˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'a hpuˇ ve pa taw, chaw hk'awˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Chaw hk'awˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Chi pa taw chaw hk'awˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Chaw hk'awˇ lehˬ ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon ceh jaˆ-a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ k'aw te toˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve yoˬ le. K'o k'o chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw g'a mawˬ ve pa taw, chi ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ, ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Maˇ heˆ leh, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chi hpaˇ chi, maˇ kaꞈ maˇ nawˇ leh suh k'ehˉ-a ve mvuhˇ-a ve pa taw leh, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ-a naˍ, maˇ shiˍ-a naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ-a ve chi, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ nyi piˇ maˇ ga piˇ leh jaw hpaw-e ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, ngaˬ hui naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, ngaˬ hui-a maˇ ga laˇ. Ngaˬ hui ve mawˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ luˬ yuˬ, ngaˬ hui-a naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te laˇ. Ngaˬ hui ve mawˇ-a kaꞈ maˇ luˬ yuˬ, ngaˬ hui-a kaꞈ naˬ tuˬ maˇ te laˇ ve chaw-a, daꞈ ve awˬ chawˇ tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve kaꞈ, chaw kaˬ lo paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw hk'aw g'a mawˬ ve, naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te laˇ, luˬ tuˬ kaꞈ maˇ te laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laˇ ve chaw chi kaꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw chi-a mawˬ-a ve kaꞈ maˇ ga piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve chaw, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chaw ngaˬ hui awˬ pon yoˬ, shu awˬ pon maˇ heˆ le. Shu htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ tanˇ piˇ gaˇ ve, maˇ ga piˇ gaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ cawˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve tehꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chiˇ piˇ ve hk'e le yuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, chaw chi teˇ g'uiˬ shiˍ-a ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ ve k'o, shiˍ taˍ kaꞈ maˇ te ve lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Yaˍkoˆ liꞈ 4:17 hk'aw k'oˆ-a ve kaꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ga piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, ngaˬ hui nawˇ-a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ nawˇ-a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui-a naˬ tuˬ maˇ te laˇ. Ngaˬ hui-a naˬ tuˬ maˇ te laˇ. Ngaˬ hui geh ve mawˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai laˇ. Chaw hk'a biˇ cawˬ le. Ngaˬ hui-a naˬ tuˬ maˇ te laˇ. Ngaˬ hui ve mawˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai. Hk'a biˇ ngaˬ hui hpoˆ nyi-a ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui mawˇ-a luˬ yuˬ laˇ ve jaˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui pon daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. K'o ngaˬ hui tuꞈ k'oˆ ve hkanˍ ve kaꞈ maˇ nyi maˇ ga laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ a shawꞈ g'a mawˬ taˉ lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ paˇ lo k'ai ve yoˬ. Laꞈ sheh kaꞈ chaw naꞈ htawˇ piˇ leh nyi ma kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ shiˍ-a ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ meuˆ daꞈ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ-a ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ-a ve kaꞈ maˇ heˆ, bon liˇ shiˉ liˇ shuˍ daꞈ ve naˍ maˇ shuˍ daꞈ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw yawˇ ha k'aˉ jaˇ leh, yawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ leh hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ tsuhˇ piˇ ve, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, yawˇ ve piˉ laꞈ hk'oˆ ciˇ tcuh leh, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo k'ai leh yawˇ naˬ ve htaꞈ ca gu tcuh leh awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ piˇ ve, htoꞈ ma pa taw ha k'aˉ jaˇ ve pa taw awˬ viˉ nyi cawˇ-a kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ leh ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ kuiˬ geh hk'a geh loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ nyi ve bon hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh gaˬ la leh ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh awˬ ceˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh ga laˇ g'a ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chaw, bon hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, hk'a dehꞈ peun tuˬ, hk'a dehꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, haiˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shiˍ ve maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve oˇ teˇ hpaˍ chi a yiˇ maˇ uiˍ. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve nyi paˍ, awˬ hinˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ awˬ shehˉ g'aˇ cawˬ ve, nawˬ Facebook, social media awˬ hk'oˆ nawˬ te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ ngaˬ hinˉ teˇ meunˍ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon a yiˇ maˇ uiˍ le. Nawˬ a yiˇ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve, maˇ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve a yiˇ maˇ uiˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw a shu law le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ca te la ve shiˍ htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 12 taw 1 taw awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, chaw hk'awˇ dawˆ tehˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a tuˬ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a leh, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ oˇ ve chaw Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh te laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh lehˬ, laꞈ haˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ yoˬ, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve tuꞈ hkuiˬ kaˬ kuiˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yiˍ g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ awˬ pon, g'a tu leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hti mehˆ mawˬ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve te luˬ te sheˆ laˇ ve canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ-oˆ. Te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ htaˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ leh co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon, chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ teˇ nyi le hk'a biˇ hk'a lawꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ teˇ hpaˍ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw yaw ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˉ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, lawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˉ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, lawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ.